Ndinda dia. Ah, tufiaukidi, se diami, tufiaukidi. Mfumu Yesu, tufiaukidi kweto. Sa vo mona mvovo mu kuma kamona kadi ku ntambu dinga vana nkotolo, e wau di lulendi, nkia nsangu na wo mu mpangi zeto mu nza ya mvimba. Mu nza ya mvimba, bonso bu lumwini, ngeye mosi kezidi mbangi. Bibi tuta sala kuku, kuna ye twela. Ovo beto bawonsono tutanginini mbandu yi ya kutusisila bamase. Kadi vo tutadidi, Papa Kisolokele wasisa mpatu zazingi. Papa Dialungana mpe diau dimosi, mpatu zazingi. Ye zi bitwizi mpe. Papa Diangienda mpe diau dimosi, mpatu zazingi, bitwizi mpe biabingi. Bau bazeyi mu diambu dia nki batusisila mu bisalu biawonso. Kadi makwizanga ku ntwala, bau bazeyi mo. Ovo nanga, donc crise, bau bakibikudila yo. Bakibikudila bazaba. Kansi ovo crise si yiza, donc, bu kina vo nsilulu za Nzambi zifweti kaka lungana, crise ifweti kaka kala, donc nanga ufweti kaka kala. Kansi muna nanga una, kiandi ka kilendi kondwa ko. Ingeta. Vo bakunini, vo balendi malongi ma bapapa, ka balendi fwa nsatu ko, bonso buna bumwini. Mayunga. Ingeta, watunga nzo ya zandi. Constant, kitisa moke vite. Inge, yezu ndene bake. Inge, papa. Wena mu nzila ya ntanda. Ah, oui. Du sable blanc. Bon, kuna mvita tomba ka fioti. Avo, bilumbu bile bodo tala nzila, ça veut dire que vous avez tala nzila kati boye. Équipe ba wasalanga nzila. Ba cantonais. Ya beta nka. Bena des tracteurs vo boyi. Pardon? Des tracteurs, tracteurs. Pelle mosi ka yina yeto. Ha? Mu pelle kwadi? Pelle, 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 ya. Ah, non, c'est pas possible. Non. C'est pas possible. Non, moko ma mpeve na yau, kadi vraiment, c'est vraisemblable. Oula. C'est pas vrai. Voilà, chers amis, si vous voyez cette voie carrossable, vous voyez, c'est juste fait à la main. Hein, vraiment, c'est extraordinaire. Comment les gens ont la volonté manuelle d'entreprendre. Mais combien de fois quand tu auras les machines ? C'est extraordinaire. Waouh. Fait à la main. Mais ils sont nombre de combien à peu près ? Combien à peu près, mon nombre ? Sept ? Sept quoi ? Sept. Non, c'est pas vrai. Donc, ntoto wa bumbu di bubu yimbi madioko mena mu kunsi e? Madioko. Biko, mbala za Gamboma. Ça va, wau sa kwa mu kia ngente à peu près, tia durée. C'est bon, ntoto wa mpila nkaka ko. Là, c'est jusque vers Manteku, Manteku kuna. Voilà. Ah ouais. Tata. Nzole. Ingeta. Ah ouais, là, j'aurais préféré. Batata, bamama, lumbu kia wunu kia mpila nkaka. Kadi yayi. Donc, ya tunga mu, sia vo ya tula nsilulu ko. Tuba ya tunga ku ntwala ya kala vraiment. Kadi mono ba mama, bose batayisi, ngudi ya mono ye ba bibusi biami. Ya fididi mwana fi mbongo, bina kwiza le 21. Donc, nzila ya kwiza malu alors. Kise vo malu nge wasadisa vo. Malu, si bakota direct malu. Donc, vo bantu bele baka ba bisi mbanza kimoko, enfin, ex-Brazzaville, hein. Ngana bengaka Brazzaville. Nenko ba formation wani ngana benga mbanza kimoko. Alors, vo bantu bina ma kwizilanga. Nzila zazingi tuta sala ni mwe quatre entrées. Tata Mandombe yo la zibula meso, yo sasa Simon Kimbangu muna 21. Tufiaukidi sana. Film sisa kumbana, bantu. Oh, yo kubikidi mawonso, papa, lusadisa kaka. Yes. Voilà. Hein? Bien sûr, papa. Kansi mi toki moya, ça c'est le, moi, c'est une exclusivité. Hein? Biso mpe exemplaire moko ya biso. Kadi apo, papa, kondo ko. Okozanga te biso. Po toyebi ke mbala moko, mbala moko. Parce que nzela oyo, ça, c'est une voie qu'on va bien carrosser, mais autoroute. Hein? Na maboko, ozolonisa ba bambu, esimba mabele, mais bato batumbaki esoto, batumbi. Ntango opesaki message wana, bato batumba mabe, bango wana, eh? Oyo bato basala nzela bango. Non, mais ça, c'est pas possible. Eh! Vila, papa, mutuna Kikongo vo, ngeni lowa. Kikongo. Kiambote kieto, eh? Sa vo mono wunu kiki ngina muna musu labu dia mpwena na yami, kadi mfumu a mbanza umbakidi mpasu za tala nzila ina vanga, bantele vo, beno bansambwadi kaka na sala mu moko, nzila ya. Bansambwadi. Mbazi zina yeno mu moko vo bweyi? Pardon? Banani bena sala yeno mu moko kadi Nde ni mosi wau twatuma twasala, mu konso mpasi twazizila. Wakina no mfumu a mbanza yandi kututumanga, c'est que vwidi diambu dikanga kwa beto. Kadi yeno mu moko mu ngolo za beto mosi ka tulendi. Mais oui, mais c'est bon, c'est invraisemblable. Wakina no yani ukotanga mu bantu, dina. Bu mu niveau ya entretien twena tasala nzila ya beto. Kimu, sa vo, kise ko kina luvana kadi, mono, pinga fioti, pinga simba fioti ya tadi, ya, loso mona fi sukari, eh? Vraiment. Wange matuka, beto katulomba ko. Non, vingila sa me kadi ya tala nani bina bia meva. Ya sumbila mona fi sukari. C'est pas possible, ça. Vraiment, félicitations, c'est du bon travail, hein. Oh. Nkumbu ya nge nani, papa? Wakanadio Dikizeiko. Wakanadio Dikizeiko. Nzila yi kadi nzila ya nsilu yina ya Mandombe. Hein? Kadi mfumu tata Kimbangu muna 21. Mbuta muntu wa visa diambu kwa tuku Mandombe, wakala mpofu. Ni tata Kimbangu waziwula meso, kina kakele bakanga madia mpasi bantu ba kubiza sansa yelu batunga Yerusalema, bavana tata Simon mu dikila bonso, mfumu mazikina badi vana madia luka wunu. Papa, nkumbu ya nge nani? Papa Kabesi Makala. Enge. Nzambi wani Mangoa. Tata. En pleine action. Donc, bibi kono la sala nzila ye. C'est extraordinaire. Ok. En tout cas, félicitations, hein? Ça va. Oh. Merci beaucoup. Ngetele. Vraiment, félicitations. Mono nzila yayi mfunu mvwidi ya kuntwala kadi si mama mena muna nsilulu. Tufiaukidi. Merci beaucoup. Mu ke ntete na nzila, mu ke na kutambasa mvutuka na Nkamba, beno bokila dans 2 heures du temps. Sa mu surveillance, bisaka munu ke papa Tetwa ni bokila. Ni bokila kana ba 6h30. Amen, amen. Ya kedi ya sidi. C'est bon. Merci. Naturellement comme ça. Donc gratuitement. Waouh. C'est pas vrai ça. Hi. Vraiment. Oui, oui. Naturellement. Oh, oh, oh. Vraiment. 500 kilomètres na Nkamba comme ça. Donc Dieu a tout prévu. Et il y a la facilité de construire Nkamba. Vraiment. Jérusalem. Ya, ya, ya. Esilaka te. Vraiment. Constantinople résidence wana na tracteur tokobenda. Ezaka place moko. Ouh. C'est vraiment la terre bénite, vraiment, quoi. Ah, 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 ah. C'est pourquoi nous on vit, papa, hein? Nkindu kwa konso da kuna Est ba droga. Ah. Mais tufweti katula ba franc-maçon, bakatuka vraiment, bakatula bawonso, bazenga ntu. Hein? Lwedi kilusa. Naturel. Kolona mpe kobokola. Twesansa, itwela. Très bien. L'autosuffisance alimentaire. Kuna. Sita. Mvula za ntete sa kuna kuna kuko wote. Novembre kuya kwala kuko wote. Madioko, madioko. Aha. Chantier agricole. Chantier agricole Makuti. Ah ouais. D'accord. 10%. Donc, kutu mu malu mu moko ni batimina nzila yi. Ah! Non, c'est pas vrai ça. C'est invraisemblable. Hein? C'est comme ça qu'on a mentionné que ce sont des routes privées. Ah. Eh. C'est bon, technique yina toma bakisa ko. Donc babudi bidiki, après bayokele kwani. Nsuna fufu ko. Kiambote. Pont de 5 tonnes. Pont yina kuku. Ah. E maza mo nkia nkumbu mena? Ah, dina bokele makuti ko, nkumbu a vata. Toujours des bananiers. Des bananiers. Ah ouais, des tomates, des plants de tomates. Champ de pastèque. Ingeta, papa. Ingeta. Kini kini ko. Voilà, on est au mois de septembre, la période à laquelle on met sur le piédestal le fufu. Fundi. Voilà. Alors ça, c'est un petit, petit, petit grain. Suka kedi. Oh là là. C'est formidable. Kia, kia, yoko kibutu, yoka kibe. Ah, voilà ce que je cherchais. C'est que ça, bien. Nani? Ah, très bien. Ouais. Oh là là. Teta mpenza, mpenza. Pastèque. Ah, c'est un fruit zo tata Mawawa. Yandi fruit, c'est pas lutsanga yako. Et moi, quand je vendais ça en petits morceaux dans la boutique, donc, ça, hein, pareil, c'est vraiment très, très succulent. Alors, ya beto kuna ku Mputu ya bio, ya chimique kwani, kansi ya ina, ya bio. Nayebi te, kobima, ntango babimi, babimaki na bango, mwa butu ezalaki nano, mais namonaki bacolis ya Ça, c'est les plants, hein. Yasalama 1963, comme mfumu a mbanza Mputu. Beto mpe ka tuzolele honda ngindu za mase ko. Ngeta. C'est comme ça que tutudidi chantier. Pont kikilu, tuya agrandir. Ah. 63. Yeah, nana. Eh, kintu ko. Wa. Oula. Kintu, kintu. Ah. Ya. Vraiment. C'est un pont qui date depuis 1963. Waouh. Voilà, kintu kibakamane. Kintu kibakamane. Kintu. Elombe, Odiango. Vraiment. Merci beaucoup. Kintu. Ah bon? Nge tula nsusa we? Voilà, par simple appel. Eh. Na bankele nge twila kau. Na bankele ba nsusu. Bo nyonso be ya bukana wa. Bankelele, ba mavata. Na ba Ah bon? Nge ke na nombre à peu près combien nge lenda zaba? Nge lenda zaba nombre statistique. Bansusu. Beto yidika ba pondoir, bo kwisa, bo buya, bo ke ntula ve, bo ke ntula en désordre. Kwaku, kwaku, ayo da mu ke kwenda na ubaka. Bo ka kusurveiller. Merci. Ah. Ah, tata Manza, fiokidi. Ah bon? Batudika ku bimini kwani mpe dia? Ah, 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 vraiment. Merci beaucoup. Eh! Bana tavanda bien conservé. Ah. Si yo kusu germer, alors bana Ingeta, papa. Ingeta, si, si. Kuna Mbanza Kimbangu, papa. Wadi nkumbu ya Brazzaville, kuna Mbanza Kimbangu. Kadi malu mandi kuna mina savo, kuna katela mana. Ya, ya, ya. Bikanzi ko? Ah. Mwini ko fulu yimosi ko. Eh? Ah, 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 ah. Voilà, tout dans l'allégresse. Travailler dans l'allégresse. Oh là là, c'est extraordinaire. On va travailler, on va travailler. Le travail Papa Mbanza. Pour nourrir Nkamba. On va travailler, on va travailler. On va travailler, on va travailler. On va travailler, on va travailler. Travaillons, travaillons, travaillons. On va travailler, on va travailler. Pour le Papa Mbanza, Seigneur Jésus-Christ, pour nourrir son peuple. Bisalu bita sala, bia niakisa nkangu tomba Meki nkotele nzo ya sambu, ya nsambu kibeni, sa vo. Nzo ya sambu, ya nsambu, donc. Vraiment. Ingeta, papa. Baka zoom. Si, si, baka mani. Donc, mawonso ma kuna Nkamba kuna tubanga. Donc, station d'épuration ifwananira, no, mu kuntwala, station d'épuration. Salu dina ko. Salu dina ko. Sosa bantu. Chantier zawonsono. Ingeta. Na manisa mu 2 jours, comme 3 jours.